Hello, Trashidale to everyone. Welcome back, Learning 21 Thara. Today we are in 11 Thara. Dolma Chu Chik Pa. Name of the 11th Thara is Pong Pa Sel Way Dolma. One who eliminates the poverty. Om Tare Tuttare Ture Soha. Om Tare Tuttare Ture Soha. Om Tare Tuttare Ture Soha. Chak Chal Sa Shi Kyong We Chok Nam Tham Je Guk Par Ni Pa Ni Ma Tho Nyer Yo We Yi Ge Hung Gi Phong Pa Tham Je Nam Par Dol Ma Chak Chal Sa Shi Kyong We Chok Nam Tham Je Guk Par Ni Pa Nit Ma Tho Nyer Yo We Yi Ge Hung Gi Phong Pa Tham Je Nam Par Dol Ma. Pa Yata Cha Ka Chak Ao Cha La Chal Chak Chal Sa Gao Sha Gigu Shi Sa Shi Sa Kata Ka Yata Kya Naru Kyo Nga Kyong Wa A Gigu Yi Kyong We Cha Naru Cho Ga Sa Chok Ra Nata Na Ma Sa Nam Chok Nam Chak Chal Sa Shi Kyong We Chok Nam Tha Ma Sa Tham Cha Ta Jet Tham Jet Ao Ga Shab Yo Gu Ga Sa Guk Para Par Guk Par Na Shab Yo Nu Sa Nu Pa Nu Pa Nya Kigu Ni Ta Nit Ma Nit Ma Tham Jet Guk Par Nu Pa Nit Ma Kha Rata Tha Na Ro Tho Gao Nya Ringbo Nye Ra Nyer Tho Nyer Gao Ya Na Ro Yo Wa A Kigu Yi We Yo We Ya Kigu Yi Ga Ringbo Ge I Ge Hung is mantra. Ga Gigu Gi Sa Gis Hungis Tho Nyer Yo We I Ge Hung Gis Pa Naru Po Nga Sa Pong Pa Pong Pa Tha Ma Sa Tham Cha Ta Jet Tham Jet Ra Nata Na Ma Nam Para Par Nam Par Sa Gata Garata Thana Ro Tola Tol Ma Tolma Phong Pa
탐짓 남뻘 돌마 착설 사시 경외 촉남 탐짓 국벌 누빠 닛마 통일 요외 이게 홍기스 퐁바 탐짓 남뻘 돌마